Meic guayna ta gaymei tingzin Tamenglong Zone Youth Festival khou guanglouna bam gaymei kaguayna ta neihlamei rui chang thuanriu e. Nthuk diang a aniu tuang program ta tithuilou khang twna United Baptist Church Liangmei Youth tuang representative swna guanglouna bam gaymei ta ni neihlamei ruina meic guayna RBCC Tamenglong Zone Youth bak ruina thuanc kumei ndauhmei tuang e. Kumna aniu tuang formal service hei asat mak khou tat keyna bam ni the. Kumna aniu tuang tuan tat keymei khou tei reymei swna parading of flags aniu 38 churches guangloumei tuang church Aniu tuang leaders nunc kaguay ruina reyna tat gutlou puni, mi tuang duan tei lou, laalou kan e thei aniu tuang formal service hei kaduan kaduan swna aniu tuang zayloumei khou ruina tat key dat puni. Mi tei aniu tuang formal service luai key kan e thei talent display aniu chabuan nunc khou Ravguangc tuang suaihiam khatni talents gaymei azuh tiilou. Hello. Pung 8 to 9 kaimei ganv khou aniu chabuan nunc rak khou talents gaymei azuh naimei rak khou tei, mansei ganv sak ruina asei tuang youth festival ta tii karuhlou khang khatni Ravguangc tuang suaihiam ta celebrate sw cham khang twna talent display ganv tei nai puni. Meic guayna aniu tuang duan luaina bam khwan sini mi tuang duan khou tei ni bam chuina bamlou pu o twna pre-inform swloumei tuang e. Kumna aniu tuang duan kahouh mak khou information khatna tiipatlou ni e, mi kiu chu aniu youth festival tuang T-shirt hei kumna piuna ni bam puni the, kummei ki nthuk diang a nkham liangmei January tarik 21 nungc aniu tuang sports day nungc hei guanglouna bam gaymei youth members kaguayna hei suai makna piu guanglou khang twna aniu tuang committee ruina chamdalouna bam e. Thow kumhmei, aniu tuang T-shirt tei laatow makmei nai khwan e thei aniu tuang counter khou tei T-shirt tei available swna bam e. Kumna suai makna 21st January aniu tuang sports day nungc hei meic guayna piu guanglou khang the twmei ta reyna kumna inform swloumei tuang e. Asei zingbangc bam puni, athuan bam puni counter khou tei kumna kaganv chamei ganv laalou makmei nunc guay rui ni laalou nuh the twna kumna saloumei tuang the. Thuanc ku the. Hello, hello. Meic gaymei na ta gaymei zingbangc thuanc ku e. Meic gayna khou Ravguangc tuang suaihiam nganv makmei tiiloumei sw diu. Gay the, aniu tuang program tuang duan hei kumna khwang ganv tei 5:30 khou loumei tuang e, kum e tiki ataw hei kaganv gaysina kumna hian kaina ni bam the. Heikumna aniu tuang program tuang duan hei kumna kahowmei gay tuang the twmei tei mei taw hei kumna dingthauloumei tuang the. Gay the, kumna ataw ta kei nimei tuang duan tei meic guayna khou samlapna kumna biak thangc ruina tining towlou dat ni e. Howkumhmei program sintowmei ni nai bam nuh e, sintow makmei ni nai bam nuh the. Heikumna zaeng khou ruina abiak thangc ruina ataw tuang duan ta kei nimei tuang duan tei samlapna meic guayna khou kumna taw tining towlou ni e. Kumna dailoumei tei Elia Panmei, Youth President, Palong Baptist Church, ai ruina kumna zaylou puni the. Kumna tuang phey puan gutmei ganv nai e, mi tei BOF leaders representative ganv khat ruina kumna puan gut puni. Mi tei luai dat kani thei suang Riuloumei latsa, riuloumei latsa tei kazanc chakhwang swna samei ganv khou, Meichulung Guanmei, Convener YCC Tamenglong Zone. Mi tei luai dat kani thei, Thuanna Lusuanmei, Rongmei Gospel Music Association, RGMA. Siankha Kakhamei, Katkunmei Ravsuai, zanc chakhwang swna sasuina samei ganv khou Joel Gangmei, Youth President, Town Baptist Church. Nugaymei Nu, United Baptist Church Tamenglong, LNBA Manipur. Bible Pamei, Lungsumpou Guanmei, Namkaulong Baptist Church. Gaychamv tei ruina aniu kazanc chakhwang swna samei ganv khou Reverend Doctor Rathaipou Riammei, General Secretary, RBCC. Matthew Kalumna, Nimloumei Ravsuai. Aniu chakhwang swmei sasuina samei ganv khou Reverend Doctor Guiguangdai Pamei, Associate Pastor, EBC. Mi hei ataw aniu Tamenglong Zone Youth Festival souriumei tuang duan, ta kei nimei tuang duan tei meic guayna khou reyna kumna tining towloumei tuang the. Heikumna ataw hei meic guayna guang chuilou kan e ta the. Heikumna ataw hei aniu tuang youth leaders nunc ruina aniu tuang suang phey katuang katuang, katuang church suang, suang phey tei kumna ataw hei kumna puanna taw kalou the. Ai the. Katang lou makmei nai. Kauhmei pumna, mi tuang celebration ti hei, nang rui tikauh thaulou puni tuang rui twna kagulouna nai e. Kaguayna hei, Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei Ravguangc hym khang, kathumh khat swmei zanc khou, kagulouna suaihiam nai e, Jisu zanc khou. Amen. Gay the, kumna aniu tuang zuangphey tei, aniu tuang president, kamei rui na kumna zay thaulou the. Heikumna aniu tuang Youth Festival, aniu tuang program hei gayna, sokmei sw puni the twmei tei kumna lunghlaic the. Heikumna tau hei mathangc khou, Hallelujah Chorus tei kumna Youth Combine, tei rui na tau hei kumna kaganv hei kumna guanglalou tho, mi hei luailou kan ni the kumna mathangc mathangc kumna ta gayna sw the. Information khatna tii pat re, mi kiu thu aniu tuang choir ruina Hallelujah Chorus salou e thei, aniu ni chuloumei kathuic ruina, chakhwang swmei khatni thuanmei lianmei swna kabam kabam khou rui tingthau nsamlou kho twna meic guayna khou tithay pat tuang e, thuanc ku the. Khungai ta ti hei, machunna, nkhwanna guangmei tuang the. Mi tuang khungai tei, asei hei guang tangna bam the. Sei mi tuang program khou, nthukmei swna, chabuan hei zumei, guanglouna bam gaymei kaguayna ta, thuanc kuna riulou e, nangniw hei, aniu RBCC, Tamenglong Zone tuang, youth pang khou, sangay liangmei nunc the, twna, kum salou ni e. Kalam kiu thu, mi kummei tuang program hei, aniu tuang panty khou, asei ruina, nkhavmei ni sw bam nuh e, reymei ni sw bam nuh the. Thowkumhmei tuang panty khou, heikummei tuang events hei ariu tawlou mak nga, chabuan sw taanv kanmei azuh ni naina bam tuang the. Kum sini aniu tuang panty gayna bammei ganv khou, chabuan ganv gayna bammei ganv khou, mi tuang youth festival hei, aniu ariu tawna bammei, mi tuang khungai khou kadamlou chap mak bammei hei, aniu sangay liangmei nunc the twmei tei, masalou ni e. Mi tuang khungai khou nthukmei swna, ai ruina, chakhwang swmei, aniu tuang RBCC President, Reverend PR Damthanlung, kata ni chakhwang swna riulou e, khatni, aniu tuang General Secretary, RBCC, Reverend Doctor Rathaipou Riammei, aniu tuang asei tuang speaker swlou nimei, kanei ta ni thuanc kuna riulou e. Khatni mathangc khou thuan kadauh tat kei dat nimei ganv khou, aniu khang speaker swlou nimei, Reverend Doctor Timan Phaumei, Pastor, RBCC CCI, kata ni atau kamei pou kahak bam mak bam sinina, riuloumei tei ndauhloumei tuang the. Khatni ai rui chakhwang swmei, atuang pastors nunc, mi tuang kamung khou hei, mi tuang program khou hei, kadamlou lou khang lou twna, asei guang tangna bammei, nthuan kadauh lou na punimei, meic kathuicna ta ni, thuanc kuna riuloumei tuang the. Thuk diang a, aniu, Tamenglong town khou, aniu chabuan sw chap mak bammei, aniu RBCC khou rui rap makmei, LNBA Manipur, United Baptist Church tuang choir rui na ni, mi tuang kamung ta ti hei, tii karuhlou khang, guang a bammei, kaniw guayna ta ni thuanc kuna riulou e, nthuan nung, ZNBC tuang choir, khatni Inpui Baptist Church tuang choir rui na ni, mi tuang kamung khou hei, kadam guanglou lou dat puni, kaniw kaguayna ta ni, RBCC Tamenglong Zone tuang Youth Department, khatni mi tuang khungai tuang committee biak khang ruina thuanc kuna riuloumei tuang the. Kaluai datna, RBCC Tamenglong Zone tuang youth kaguay, mi tuang khungai khou, Ravguangc tuang suaihiam lou khang twna, asei, guang tanglouna bam gaymei kaguayna ta, thuanc kuna riuloumei tuang the. Kalam kiu thu, nangniw ruina mi tuang khungai ta ti hei, ningthuklou mak nga, khatni cooperation tiilou mak bam khwan e ti thei, mi tuang khungai hei ta kai thuy lak e. Kum sini asei masei kasing gayna guanglouna bammei, mi tuang service khou, khatni thuan kadauh tat kai dat nimei tuang duan kaguayna khou, nangniw tuang cooperation tiilou khwan nimei khang ta, chaeng thuanc riumei tuang the. Khatni, sei mi tuang kamung khou guangloumei khou ruina, katuang katuang phuamling khatni, Ravguangc tuang suaihiam hei, mbuna laatowna ta patmei sw kan diu twmei hei kum salou nimei tuang the. Ai dingthau khou, aniu tuang theme hei ni katilayna kha exposition swlou ni e. Sei aniu tuang theme hei LIFE acronym swna matiloumei tuang the, LIFE, mi hei Love, Inspire, Freedom, Experience twna kumna mi tuang acronym khou hei kasiamhloumei tuang the. Katuang text ruina Galatians chapter 5, verse 13. Mi tuang Bible bam khou ruina lou patna, sei mi tuang youth festival hei, mi tuang theme bam khou hei tat keylou kho twna aniu committee ruina kasiamhloumei tuang the. Nthuk kuna mi tuang Bible bam khou ruina aniu chabuan kaguayna ta katiulou e. Aniu Khrista khou lwmloumei chabuan akhat swna, Khrista khou rui guangmei tuang ningtha swmei tei aniu lou tow lana tau hei aniu chabuan gaymei akhat chabuan swna bammei khou hei, Ravguangc tuang nzianmei, Ravguangc tuang zauzian paan khou ruina aniu kanac sw towmei tuang the. Mi tuang ram gay tei ti hei aniu ganv khat ganv khat khang ni lunglian khou lana, inspire sw lana, Ravguangc tuang ramzian ta ti hei aniu enjoy swna bam mak kho twmei khou hei mi tuang theme hei aniu kumna lou paloumei tuang the. Sei thuk kuna RBCC Tamenglong Zone khou hei 38 churches nai e. fellowship gaysi hei ni naina bam bam e. Churches 38 khou ruina guanglouna bam gaymei chabuan nunc kaguayna hei arui lwm e. Ravguangc ruina nangniw tuang phuamling khou, nangniw tuang society khou katuang suaihiam hei buna lou tawna bam bam kan e twmei hei lwm gay e. Mi tuang suaihiam tei asei nangniw tuang phuamling khou, nangniw tuang society khou na ramna sai guangna bam gaymei kaguayna hei share sw cham khou, nangniw suaihiamlou tawmei kumna ganv khat ganv khat ni suaihiamlou tawna aniu tuang RBCC Tamenglong Zone hei gay bu thau khang aniu tuang pumtan thauna kaguayna tiipat lana aniu machuang suilouna bam khou khatni Ravguangc tuang suaihiam hei mbuna lou tawna bammei swlou khou twmei hei kumna kariaklou nimei tuang the. Kaluai dana guanglouna bam gaymei aniu tuang leaders swmei kaguayna khatni delegates kaguayna khatni mi tuang gaengzaeng khou ruina mi tuang kamung khou kadamlou cham khang guanglouna bam gaymei kaguayna ta RBCC Tamenglong Zone tuang Youth Department khatni mi tuang festival tuang committee zat khang ruina kaluaina riuloumei tuang the. Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei sw kan di tho. Mi guayna tu thuanc ku the. Ai tat kai dat mak khou information akhat khou kum tiilou zun ni the. Mi hei ding thau dana tii dat lak khe. Swloumei kathuina mi hei nzianlouna piulouna pu o twmei hei kum sa tawlou ni e. Mi kiu thu aniu tuang service hei zingbangc chaeng hei naina bam bam puni. Mi zaeng ruina mi tuang worship service ganv khou hei aniu delegates kaguayna ni the, khatni stall holders kaguayna ta ni the. Mi ganv khou ho stall hei thinglouna pu o, khatni delegates kaguayna ni stall khou hei gulou pu rio twmei tei kumna sa tawlou ni e. Mi tuang service khou hei meic guayna bam chuina bam ma, Ravguangc tuang latkaeng gaymei, latlu gaymei hei sa sw lana meic guayna thuanc kuna suaihiamlou tawmei tuang phungc ganv sw ngam khang tei, maningmei tuang phungc ganv sw ngam khang tei mi tuang information hei chulou lana piulouna pu o twmei hei meic guayna khou kum salou nimei tuang the. Kaluai dana meic guayna ta thuanc ku the. Hello. Thuanc ku e. Convener YCC Tamenglong Zone kamei rui na ni meic kaguayna ta thuanc riuna meic lat sa chuina salouna bammei aniu tuang convener karu kamei khou tuang siam mei na tiiloumei sw di tho. Hei kumna taw hei thuanc na lu suanmei kan kumna taw thuanc na lu suanmei ganv khou Rongmei Gospel Music Association kaniw kaguay rui na hei kumna taw hei kaganv tei kumna laalou puni. Hello, check. Hello. Hello. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Check. Meic guayna ta gaymei zingbangc Khrista zanc khou asei chabuan kaguay ruina hamhmei thei kakhou lwmloumei kathuic ruina Ravguangc ta thuanc ku khang khatni kata guan khang kata kalum khang guanglouna bam gaymei guayna ta Khrista zanc khou riulou e. Aniu Ravguangc ta thuanc kuna hym swan chamna bam khou reymei khou aniu swan cham khang hymdaih lu khou sing phey 213, God of boundless might. Lu hei projector na kapna bam ni e. Hei khou hei aniu meic guayna Ravguangc ta thuanc kuna aniu lungning sing ra sei hei kummei tuang kaganv gaymei tiiloumei khang ta aniu thuanc kaguay rui lung khat chwn khatna swna swan cham khou. Check, check. Hello. khou dingna bammei nunc guay ruina zaylouna bam ni e, hymn suan khang hei. Khou dingna bammei hei performance khang e twna laalou rio mei ki. Hymn suanmei hei aniu lungning sing khou rui aniu tuang ravsuai swna khatni Ravguangc ta kalummei tuang lu swna aniu mei guayna suan cham kho twna meic kaguayna ta kariatlou ni e. Aniu mei guayna Ravguangc ta thuanc kuna suan cham kho, hymn daic lu khou sing phey 213. Ravguangc hei gay e. Aniu meic kaguayna kata thuanc ku khang aniu lungning khou thuanc nimei lungchun tiiloumei khang ta Ravguangc ta thuanc ku khou, aniu katang khou suanna khou, He Poubauhmei Charyn e, nang ngam ai king e. How great thou art. Hymdaih khou 156. Charynpui zauzian adih gay cho, ai kummei ta gu la. Ai maan khwan the taw gu daw dat mi. ataw hei tiipatmei ganv nai khou, tiipat mak nuh mak ge twna tiipatmei sw ri khou tiki, Ravguangc ruina aniu tuang panty khou taloumei khatni Ravguangc ruina aniu khang suaihiam azuh tiiloumei guay khang ta aniu lungning khou kata thuanc kuna tiipatmei ganv nai khou, aniu tiipatna bam khou hei swanna bam khang hymdaihmei khou kasing phey thumhna ringteina padeih, ata piulou o suaihiam phungc guang khang. Aniu khou Ravguangc ruina suaihiam loumei tuang sindui ta tiipatna bam khou hei aniu hei pilu hei swanna swanna aniu tuang lungning khou guay ni Ravguangc khou tiipatmei ganv nai khou. Aniu tuang kalummei duan mathang mathang tabuna bammei tuang duan guay khatni Ravguangc tuang Bumaengh ruina mei kathuicna khou lwmluailoumei sw di o. Hello. Katgutmei ravsuai tei, aniu tuang President, Town Baptist Church tuang President kamei ruina kaganv tei guanglou. Meic katana kamei kamei rui ringloumei theilayna tii kandiu, nzana tii mak nuh mak ge twna tii riu. Kalam thu neihlana tiipuimei tei Ravguangc nzian e. Taw khou tiipatlou kanmei tuang syan bam guayna khou tei kaluaina Ravguangc khou kaluaina khou guayna pan swna e tu. Kati kimdaina bammei Mipu Ravguangc, thuanc ku e nang tuang zauzian suaihiam tiilouna. Sei aniw reyliangmei tuang Tamenglong Zone tuang Youth Festival hei, sei hei katuang tingmik rialou kamei ta gayna guang tangclouna, mi tuang duan kaguayna hei aniw tat guayna bam bam the. Hymdaihmei Mipu Ravguangc, aniw tuang usher nunc ruina khatni aniw pumcraeng guangmei na ram mak a, aniw baanc khou katin katinnamei sini phungc guanglouna, aniw tuang usher nunc ruina khou chuyna ni khoulouna bam bam khang ta ni mpeyna daina thuanc ku e. Hymdaihmei Mipu Ravguangc, kaniw khoulouna bam bammei chabuan nunc guayna khou ta ni nang tuang suaihiam zauzian tei tiilou o. Hei na ram makmei nang tuang guangcdic khang twna aniw katinna sini nang khang tiipatlouna bam bammei tuang syan dui syan bam kaguayna hei nang baanc khou tat gualou dat kaluai tuang the. Aniw tuang syan lanv katinnamei nang khou tiipatmei na ram mak a, aniw pumc aniw nac nunc kaguayna hei nringh kai pat swna nang khou tat gualoumei tuang e. Hymdaihmei Mipu Ravguangc, mi tuang syan bam kaguayna hei nang tuang guangcdic khang sinpiulou khang, sinpiu lana nang tuang mission khatni nang tuang taanv dai ta taanc patna bam bammei tuang syan dui syan lanv sw kandiu khang nang ruina suaihiam tiilou o twna nang baanc khou swloumei tuang the. Hymdaihmei Mipu Ravguangc, mi tuang syan pou paek hei nang ruina sinthau pwkhou, nang tuang guangcdic khou aniw ruina sinthau pwkhou, Pu Ravguangc Bumaengh gayna khwan pat ngammei tuang syan dui syan lanv swlou o twna nang baanc khou swloumei tuang the. Tiipatlouna bam bammei tuang chabuan nunc guayna khou khatni tiipatloumei aniw maansei guayna khou nang tuang suaihiam zauzian ta mbu laymei ta kaluaina tiilou kandiu khang, hei guay hei aniw ta thuakloumei Mipu Ravguangc Jisu Khrista zanc khou ruina thuanc kuna kaluai nai e. Amen. Thuanc ku e, aniw khou RGMA team ruina lu thuanc chuyna thuanlou swloumei khatni aniw tuang president kamei ruina kangunmei ravsuai suai suaina suailouna bammei kaniw guay ruc khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Heikumna taw hei nuh gaymei lu heikumna naina bam e, United Baptist Church Tamenglong, LNBA Manipur, kaniw ruina kaganv tei kumna guang laalou tho. Reyliang mak khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kumna kanei mak khou, aniu khang gay kanmei ngai RBCC Youth Festival khou aniu UBC Liangmei Youth Choir ta ni kadamna chamlou khang twna kalum zaeng rui daihna thuanc ku e. Kumna aniu salou nimei lu ruina, How Can I Keep From Singing, Mary McDowell ruina kasiamhloumei lu e. Kumna aniu Liangmei translate swna salou puni e. Nang tu thuanc mak ziu bam lu rama, nang ta akumna thuanc makna bam ni cho. ku e, aram UBC, United Baptist Church Chabuan guay ruina heikummei tuang khang ganv gay kanmei tuang ganv khou kaniw tuang kungmei azuh nai bam sini guang kadam la sui la lalouna bammei aram Chabuan nunc guay khou ni, nangniw tuang duan guay khou kaganv kachui khou Ravguangc ruina changzayloumei sw ti tho twmei tei salou datmei tuang the. Kumna mathangc khou takei na khang sw di khou, heikumna tau hei Bible pamei Lungsumpou Ganvmei, Namkauhlong Baptist Church, kamei ruina kaganv tei kumna kung laalou puni, mi ganv hei laalou puni the, aniu tuang GS kamei ruina katuang khang ganv tei kumna laalou sw the. Bible sin guangmei guay rui zauchamlou khang khatni sin guangmei guay rui kingchamlou khang, Ningting Dinc 12 tuang 1. Ningting Dinc 12 tuang 1. Kumpui zaeng rui nangniw chabuan swna bam khou, panty khou gaymei maek khe twna sapui ganv guang tang mak khou, nang ta damcloumeipu Ravguangc ta ningtow o. Paaplouna swloumei kathuic khou Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei naimei sw di. Youth Festival tiiloumei Ravguangc ta reyliangmei khou thuanc ku e. Aniu ruina raengc bammei kaguay Ravguangc ruina tiilouna bammei khang ta aniu mei guayna thuanc ku cham kho. Khatni heikummei tuang kamung gaymei khou Ravguangc tuang latkaeng thai cham khang, khang ni kadaw gaymei tiiloumei khang ta youth guayna ta thuanc kumei ndauh e. Kumna sei guangna bammei aniu tuang president, pastor nunc, guest choir, khatni RBCC bang khou bammei chabuan guayna ta aniu tuang RBCC paek than ruina thuanc riumei ndauh e. Ravguangc ruina meic guayna khou katuang chuzaenghmei suaihiam tiiloumei sw di o. Kumna aniu guayna khou lat khat thalou rey ni e. RBCC khou aniu Youth Department khou hei chabuan azuhlou nai khang nangniw ning bo. Thowkumhmei guest swlou nuhmei nai bo. Okay. Aniu RBCC bangc khou hei zone chanei nai. Mi tuang zone chanei khou hei Ravguangc ruina chabuan gayna tiilou e. 14,455. Aniu tuang statistic thei layna, sing ruina padeih, phay padeihna, ringuna panguh hei kumna data khou phang e. Kumna mi pang khou tei Tamenglong zone khou hei kumna gay liang the. Aniu ruina 5338 nai. Kumna baihmei zone charuk khou ruina singnei, khatni singnei bangc ruina kumna nai the. Mi hei aniu chabuan nunc guay thaylouna bam kho twna kumna saloumei tuang the. Aniu tuang scripture reading tei kumna poetryna palou kan the. Kumna ai hei kaganv sw mana mak khang Bible bam akhat hei kumna palou ni e. Jakob padeih tuang 13, 14, 15 le 16. James chapter 4, 13 to 16 tei kumna palou kho. Asei hamh ni thei, nthuan, mi kum, mi kumhmei kaidai thangc, tingkum khat tat lana, syan mpeyna ntan ni twna sa bammei, nangniw mi hei nking o. Nang panty khou nthuan tabui pat puni cho twmei nangniw thay mak ge. Nangniw panty hei thu, mata khatna silou lana maan kanmei muang lu na kum tuang de. Poubauhmei rui ningmei thei layna, ringc makmei thei, mi hei, hamhmei thei, hei tei, ta ni twna nangniw sa ni tuang e. Tiki, nangniw gaeng swna ramh khe sw bam e, mi hei kumlak ni e. Mata khat, aniu pi bungc kailou kho. Ringhmei Ravguangc, sei zingbangc aniu guayna, nang zat khou guang kaduaina bam e. Nang tuang ringhmei lat aniu taw kingcham nimei ganv khou, aniu tuang lungning kaikham guay laalou o. Nang tuang latkaeng rui aniu ta kachulou o. Aniu tuang panty kasiamh thaulou o. Nang bangc ata ni, nang ruina ding chamlou o, san chamlou o. Nang tuang ningmei khou, nang tuang hymdaihmei khang piulou pu o. Bauhmei Jisu zanc khou katlou nai e. Amen. Tamenglong Zone tuang Youth Department khang reyliangmei Youth Festival. Seikum tuang theme ruina Life. Kumna aniu tuang convener ruina salou kan the, Life. Panty twmei tuang lam khou. Kumna aniu tuang theme hei kumna lou the. Aniu meic guayna thay e. Ravguangc ruina kandih khou howmei, how makmei, puat kaguayna hei katuang beginning, katuang existence, kahowmei bam hei kumna nai e. Ringhmei puan ni, theihmei puan ni, nang ai ruina kahi tow bammei ni, kahi tow makmei ni, everything, ramh kaguayna hei katuang life existence hei kahowmei bam nai e. Kumna hei kaguay damclou bammei kaguay hei Tabui khou rui kahaw cho tiki Ravguangc ruina kahaw the, sa e. Ravguangc ruina mi tuang life hei damclou the. Kumna mi tuang panty twna sa bammei ni Ravguangc khou luailou dat puni, Ravguangc ruina mei hei ni luailou dat puni. Mi tuang panty twna sa bammei hei, nai bammei tuang puat kaguay hei theihmei twna luai mak ge. Maansei aniu khang kadai swna, aniu tuang panty hei theihmei twna nganvmei ra mak ge. Theihmei twna nang ai hei cease to exist, nang ai twmei hei nai dat mak khe twna sa mak ge. Aniu tuang panty hei Ravguangc ruina for eternity damclou tuang e twna kum sa e. Kumna aniu tuang panty hei, hei zaeng ruina, Ravguangc ruina damcloumei tuang panty hei, it is a journey. Mi hei aniu tat bammei tuang zaeng tat kummei tuang de. Gin ta bammei tuang zaeng luan kummei e. Kumna mi tuang panty khou hei lot of preparations. Aniu ruina chamna nimei mpeyna nai. Lot of choices. Nang ai ruina kada nimei choice mpeyna nai. Many challenges. Nang ai ruina face sw bammei, ariu bammei mpeyna nai. Khatni aniu, we have a lot of decisions to make. Mi tuang panty khou hei Ravguangc ruina damcloumei kiu, mi kumna damclou bam khwan e. Hei zaeng ruina Ecclesiastes 12 tuang 1 khou scripture reader na palou kan the. Chabuan thiu, nangniw chabuan sw bammei tuang panty khou, nangniw ta damcloumeipu ta ningtow o. Atuang panty hei, nang tuang panty hei nsa di the twna, nang kakhan pat mak khou, nang sa pat mak khou, remember your Creator. Nang ta damcloumeipu ta ningtow o tw tuang e. Hei zaeng ruina aniu tuang panty khou hei nganvlou nimei bam nai pi zaeng ruina, asei nang tuang choice kada mak khou, nang tuang decisions nang ruina laa mak khou, Ravguangc ta ningtowmei twmei hei nthukmei e twmei hei aniu Bible khou ruina how e. Kazaeng thu kakhou ruina aniu tuang panty hei guang the. Kamei ruina nangniw tuang, aniu tuang panty hei thay e. Aniu tuang panty kaguay sin bammei kiu kamei e. Aniu tuang panty luailou dat nimei ni kakhou de. Nang tuang panty khou suai mak khang, nang tuang decisions lanmei laa mak khang, nang tuang choices kada lat mak khang, nang Ravguangc tei ningtow o twna sa tuang e Bible ruina. Kumna sei Bible khou aniu ganv khat pu lam khou kumna zazalou kho. Jacob, James chapter 4 khou ai pa pat kanmei tuang bam tei kumna zalou kho. Mi khou hei James ruina ganv khat pu tuang lam khou kumna hylou e. Asei hamhmei thei nthuan, mi kumhmei kaidai thangc tingkum akhat ta lana, syan mpeyna nta ni twna sana bammei nangniw hei, mi hei nking o sa e. Nang panty khou nthuan tabui pat puni cho twmei nangniw thay mak ge. Nang panty hei thu mata khatna silou lana maan kanmei muang muna kum tuang de. Ai repeat swna pa bammei hei aniu mu mak khang palou tuang e. Jacob ruina mi tuang text khou hyloumei hei, ganv khat pu katuang panty, kaning swmei tuang panty, lungc kanmeipu tuang lam khou tei kumna hyloumei tuang e. James ruina mipu lam khou hymei khou hei, business swna bammeipu, mipu hei katuang business swmei tei la ne twna sa mak ge. Mi tei paap e twna ni sa mak ge. Kamei ruina tat lana, ntaanv lana, syan hei kasiamh ne tw bammei tei, profit laa khang katuang business hei kamei kahaw howmei tei ni la ne sa mak ge. Profit laa patmei tei ni la ne twna Jacob ruina sa mak ge. Ramei ta tei mi tuang kamei ruina raeng bammei tuang raeng tei ni ala ne twna Jacob ruina sa mak ge, mi tuang text khou hei. Kamei tiki mipu tuang characteristics tei aniu zauc suina zauc kan khou problem akhat thu nai e. Jacob ruina mi tuang problem tei kumna hylou tuang e. Kamei ruina mi tuang raeng raeng bammei khou tei Jacob rui samei thu, katuang raeng tei Ravguangc kazauh mak ge twna sa tuang e. Katuang plan khou tei, katuang decision laa bammei khou tei, katuang choice, business sw kanmei khou tei, hei kaguay hei God has no part. Ravguangc kazauh mak nga, katuang decision laa kan the, katuang choice tei kumna kamei kapa kan the. Kazaeng thu mipu hei ta kumna katuang panty hei karana sin kan duan tiki, kamei rui sa e, tingkum akhat, asei, asei tw lana, karana katuang timing, katuang panty tuang timing tei kamei ruina kada the, asei twna sa the, or thuan twna katuang raeng khou tei karana decide sw kanmei. Kumna kamei ruina tat nimei tuang bam tei ne, kaidai kaidai thangc twna sa e, city city thangc tat lana, tingkum akhat khang kamei duration hei laa ka kada the. Kumna business hei sw ni the. Katuang goal kiu syan mpeyna ntaanv ni the. Making money. Mipu tuang kheiliak ta aniu ruina zazau tiki, karana katuang kaganv hei decide sw the. Katuang enterprises kamei kahawmei khou kamei phu the. Kamei ruina ta nimei tuang bam hei ni phu the. Katuang goal kamei tamhmei ni syan kasiamh kan the kum sa e. Mipu hei karana katuang panty hei sin lana, athuan adauh pat punimei ta thay ngam pary rimeipu kumna, how ngam pary rimeipu kumna, ngam pary rimeipu kumna, kamei ruina katuang panty hei sinsw the tw tuang e Jacob rui samei hei. Hei zaeng ruina katuang plan hei la tipi zaeng ruina, verse 14 khou tei Jacob rui sa tuang the. Hei mpangmeipu, nang tuang panty nthuan tabui pat puni, kadauh tabui pat puni, nang thay ni sa. Nang tuang panty hei tha, mata khatna howloumei tuang, kaduai guang kaduailou bammei tuang muang luna kum tuang de sa. Muang hei mata khat aniu phaeng how sini, kabam kazi thayna kumna maanna kanmei tei aniu thay e. Heikumhmei tuang e, nang tuang panty hei tha. Tabui thangc ruina guang tu cho, tabui thangc tat ta kan cho. Nang tuang panty hei kum tuang de. Nang tuang panty hei nang rui na sin tuang ram mak ge. Nang tuang panty hei nsi khatna sini nang rui na zay saeng pat ngam mak ge. Mpangmeipu James rui na mipu tuang lam khou hei kumna salou tuang e. Kumna mipu hei takumhmeipu cho tiki aniu rui na Luke chapter 12 khou ta ni pa ta tha how puni e. Luke chapter 12 tuang verse 16 rui na 21 nganv ta aniu pa kai tu tha, lungcgaymeipu khat nai bam puni e twna sa e. Kamei hei lau taanv the. Kumna kamei hei mi tuang lau taanvmei tuang kathay hei mpeyna tai guang the twna sa e. Katuang napthay hei mpeyna khwang guang the bi zaeng rui na kamei kakhan the twna sa e. Mi tuang hei zumei napthay lau guangloumei hei tabui sw khou na sini, kamei katuang saeng karanv ti hei rav kai de twna sa e. Saeng daihmei hei kasiamh thau dat the. Mi tuang saeng khou tei katuang nap guay hei phung guanglou the twna sa e. Kumlana kamei rui na mi tuang saeng khou tei katuang nap hei zumei pei padiklou laki matha malana kamei sw the twna sa e. Kumna kamei rui na mi tuang hei zumei kamei rui na taloumei tuang lanv kaguayna ti hei how pui ganv khou karana kabumaengc ta kaw the. Abumaengc le, thau tho, tu tho, zang tho. Kummei tiki Ravguangc rui na mipu tei sa the, Mpangmeipu, asei zimang hei nang tuang panty laa kan puni the. Luke chapter 12, verse 16 rui na 21 ganv tei mi tuang pary hei aniu how e. Jakob rui na hy bammei hei, mpangmeipu khat rui na katuang panty khou kaning sw kanmei tuang lam khou tei hyloumei tei, nchapmei tei ai kumna sa tuang e. Asei mi tuang Bible bam hei pakmei ganv khou, aniu ni, aniu tuang panty khou, kaganv gaymei khou, mi mpangpu tei kumna aniu tuang panty hei sinsw e. Nang rui na taanv bammei tuang nang tuang job, aniu rui na, Ravguangc rui na gaymei tuang chabuan tuang panty tiilou bammei tuang panty hei aniu ning khang piu e. Aniu rui na, aniu tuang partner phumei ganv khou ni, we make our own choice. Nang ai rui na kahaw hawmei ta aniu kadah the. Heikum twna gaymei tuang panty khou hei frustrations, aniu khou, aniu tuang panty hei gaymei tuang panty pha mak khe. Satisfaction mak khe, nchunzaeng mak khe, happiness mak khe. Asei aniu Ruangmei, Zeliangrongmei kaikhunc gaymei ha broken, bakna bammei tuang the. Asei aniu Zeliangrongmei tuang nam kaguay bakna bam the. Mi hei tabui khou rui guang tuang cho? Kabangbi hang tei aniu suaina bam tina the twmei hei indicate sw the. Nang tuang atuang panty kaguay hei nang ai ningmei khou aniu karam tina, nang ai ningmei khou aniu lungc tina, aniu tuang kaikhunc hei si tu the. Aniu tuang phuamling hei si puni the. Aniu tuang kailuang hei si puni the. Kandih kapwm hei si puni the. Mi tuang si bammei tuang howna bammei, aniu tuang community khou, aniu tuang social life khou si bammei kaguay hei tabui khou rui pat tu cho tiki, it starts from us, from you, from me. Akhou nang khou rui na kahawlou khwan the tw tuang e. Nang ai rui na kahawmei khou tei aniu lung the. Nang ai rui na pianlou nuhmei khou tei ne aniu lung the. Akhou rui na mi tuang simei tei kahaw timei zaeng khou na, adaeng khou bammei nunc guay khou tei, ai rui na bammei bam guay khou tei, ai ta bammei bam guay khou tei, simei khou rui na pat timei thu, simei rana ta khang e. Mi hei aniu zauc khang kage nai e tw tuang e. Ziammei nunc guay sei kakhan zauc khou, asei nang ai rui na gay the twna nang sw bammei tei nthuan kiu nang karaeng dat puni de, laa zazih ni de. Nang sei nzian the tw bammei puat tei ne, nthuan kiu nang karaeng dat puni de. Kazaeng thu aniu maansei twmei khou hei pianmei twmei mak ge. Nang khou akhou ramh khat swlou twna, nang panty sansaeng pian e twmei tuang khat sw mak ge. Human wants are unlimited. Kanganv mak ge. Hei zaeng khou rui na, James rui na, mi tuang context khou tei aniu khou ta zauc khou verse 15 khou tei, nangniw rui na kahaw bammei kaguay tei thu gaymei ramh khe twna sa tuang the. James rui na verse 15 khou ta mi tuang contrast khou salou dat tuang the. Poubauhmei rui ningmei thei layna, ringc makmei thei, mi hei hamhmei thei, mi tei ta ni twna nangniw sa ni tuang e. Verse 15 ha, aniu zauc tiki, aniu tuang panty hei Ravguangc khou rui na kahawmei tuang panty tei nangniw sw ni tuang e tw tuang e. Nangniw kumna lung ni tuang e. Nangniw tuang panty gay ni ti tho. If the Lord's will, Ravguangc rui na ningmei e thei, mi khou tei nangniw kahaw ni tuang e. Nang rui na decision lamei kaguay, nang rui na choices kapahmei kaguay, nang rui na raeng bammei tuang plans kaguay, if the Lord's will, Ravguangc rui na ningmei e thei, mi kiu tabui kaba cho, Ravguangc rui na ningmei e thei samei hei, God is first in your choices. God is first in your decisions. God is always first in your plans. Kalam thu, Ravguangc rui na aniu tuang panty khou gayliangmei ta kamei the. Nang ai thuan pat punimei tei thay mak ge. Ravguangc thu thay e, kamei how e. Nthuan ta kamei sin e, nthuan tuang kaipouc kamei de. Hei zaeng khou na, mipu thay ngammeipu, how ngammeipu, sin makmeipu tei, mipu tw rui na nang tuang panty hei sin kandiu tw tuang e. Kalam thu nang tuang panty guang punimei khang gayliangmei tei nang khang kamei rui na tii puni. Mi hei e nzianmei nunc guay, sei chabuan kaguay, mi tuang life twmei tuang theme bang khou ai rui na expose lou nim piu mi tei e. Ravguangc hei life ringhmei kiu kamei de. Asei ringcna bammei kaguay kiu kamei de, katuang de, kakhou rui de. Hei zaeng khou na, mipu kakaipouc khou tei aniu tuang kabangbi sw e thei, aniu tiigulou e thei, Ravguangc rui na nang tuang panty gayliangmei tei kasiamhlou puni tw tuang e. Ningtingmeipu rui na Proverbs chapter 3, verse 5 to 7 khou ta aniu how e. Aniu pana bammei, Trust in the Lord with all your heart. and lean not in your own understanding. Acknowledge him in all your ways, for he shall direct your path. Mei ta aniu pana bammei tei the. Nang rui na ta nimei kaguay tei Ringhpouc khou poulou tio. Nang tuang duan kaguay tei Ravguangc khou kat gulou tio. Kamei rui na tat nimei tuang, nang tat nimei tuang zaeng tei dinclou puni e tw tuang e. Ziammei nunc guay, Bible khou Ravguangc rui na ningmei khou lungclou kanmei mpeyna nai. Daniel kummei, katuang panty Ravguangc rui na control swlou kanmei. Daniel tuang pary tei ni aniu rav dat khang kage mak khe. Guangc tuang taektw rui na atuang panty sw pham lak khe twna ding kanmei pu e. Kangkai rui na guangc bangc khou second highest rank lou tow kanmei pu the Daniel hei. Katuang panty nthanna lukmei ganv khou Ravguangc rui na zay thaulou kan e. Joseph, aniu sw the. Jail khou lou bammei pu the. Meic simei pu e twna nimloumei pu the. Katuang panty hei simei tuang, gay makmei tuang wicked ways ai lungc lak e twna Potiphar's now rui na kata thiammei ganv khou kamei nchumh de. Kamei tiki nchumhna nchumhna kamei jail gu re. Ravguangc rui na muhlou mak ge, nchumhmei khou dingloumei tuang jail khou rui na laa pat datna second next to king, guangc bangc khou kamei guangc sw kan e. Esther, meipui hei icham chamna meipui de. Kamei tiki katuang panty hei Ravguangc khou tiiloumei ganv khou katuang panty ni save sw kan e. Katuang zat Israelmei nunc guay tuang panty ni save swlou kan e. Heikumhmei tuang example bang hei Bible khou mpeyna nai e tw tuang e. Ravguangc rui na zay thaulou kanmei, Ravguangc khou katuang panty tiilou twna Ravguangc rui na promote swlou kanmei. Kaniw guay tuang panty hei Ravguangc khou tiiloumei ganv khou success, promotions, favor, Ravguangc tuang favor, maansei tuang favor, Ravguangc tuang promotion, maansei tuang promotion hei kaguay hei laatow kan e tw tuang e. Asei aniu tuang panty Ravguangc khou tii gulou e thei, Ravguangc rui na aniu khang tii da nimei tuang panty ki mei tei e, neihloumei tuang panty tii puni e. Nang tuang decisions loumei ganv khou right decision laa ngammei tuang ningting tiilou puni e. Nang tat nimei tuang right direction Ravguangc rui na nang ta zaylou puni e. Nang khou confuse sw bammei hei kaguay hei Ravguangc rui na clear visions tiilou puni e. Heina ramh mak ge. Nang tuang panty khou mistakes after mistakes guang nimei khou rui na kamei rui na kalou puni e. Mi hei aniu tuang panty Ravguangc khou, you cannot make it right. Nang mi ta tinsuk dat ngam ni tuang ram khe. Nang khou azam bung ta nei ta thei, if you are already wounded, you may be healed. Nang zam tu tigay ta ngam nuh e. But the scar remains. Kazam di thu, asin di thu, nai bam kani de. Nang ai rui na mistakes sw lana lungclou kan e ti thu, nang tuang mistakes ta cover sw dat khang hei, it takes long years. Tingkum gayna guang kani the. Nang ta tina kasiamh pat dat nimei twmei hei, nang tuang pary kathanc nang kasiamh pat dat nuh e. But your old story remains. Nang tuang pary karanmei tei ni amaan ta ram mak khe. Hei zaeng rui na Ecclesiastes 12 tuang 1 khou ta sa e, simei tuang tingmik nang tuang panty khou kailou mak kha, remember your Creator. Nang ta damcloumeipu ta ningtow o tw tuang e. Ziammei nunc guay, chabuan kaguay, aniu tuang panty hei value nai khou tu tha, Ravguangc kazauhmei tuang panty tei value nai liangmei e. Nang tuang atuang lwn gaymei rui na nang tuang value tiku mak ge. Nang tuang success, nang tuang promotions, hei kaguay rui na nang tuang value hei tiku mak ge. Nang tuang qualifications, hei kaguay rui na nang tuang value hei timbulou mak ge. Nang sa thaymei, swan thaymei, hei kaguay tu rui na aniu tuang value hei timbulou mak ge. Kummei tiki, Ravguangc lwmloumei tuang panty, mei ti de value nai nimei hei. Ravguangc ta pingmei tuang panty tei thuk liangmei tuang, value naimei tuang panty hei Ravguangc khang ni, kandih khang ni, Ravguangc rui na kahawmei tuang panty the. Hei zaeng khou na, luai puni the, ziammei nunc guay. Asei, nang tuang decisions tu kumna la nina, life with God or life without God. Tabui tei nang ai choose nina. Kakhan zak khou, aniu khang choice tiilou the Ravguangc rui na, free will. Ravguangc kazauhmei tuang panty khat nang khang nai e. Ravguangc kazauh makmei nang ning swnuhmei tuang panty khat nai e. James rui na sa bammeipu tuang panty, you are a mist. Nang mata khat na khat silouna maan dat kanimei tuang panty. Lungcgaymeipu tuang panty, karana katuang panty, kaning sw kanmeipu panty nai. Ravguangc rui na kaning swna piuloumei tuang panty khat nai. Tabui tei nang ai kadah nina sei chabuan kaguay. Aniu kakhat la zauc khou, asei kandihmei guay rui na, nangniw chabuan guayna ti hei powerful force, ngam naimei kathiu akhat the twna zauc bammei tuang the. Nangniw guay tei, kandai nunc guay rui na, asei swna bammei leader nunc guay rui na howloumei hei, machunmei naimei pang, aniu tuang kandih tina kalai nimei nunc pang, athei thang guang punimei tuang pillars pang, next generation tuang builders, kananiw guay the. Hei zaeng khou na nang tuang decision hei, nang tuang choice hei, nang tuang panty tuang choice hei nchumhmei khou laalou tho twmei hei salou nimei tuang the. Ravguangc rui na, nangniw rui na, nangniw tuang panty tiigulou e tw thei, baihmei kaguay tei thu Ravguangc rui na talou kan puni. Nang tuang panty gaymei khou Ravguangc rui na makuat thalou puni. Nang tuang panty khou success sw puni. Mbaanv khou ni success sw puni, tingkauh khou ni success sw puni. Mi hei chabuan nunc guay rui na kakhan minna kakhatlouna, asei aniu tuang panty hei Ravguangc rui na damcloumei hei tabui khang cho twmei hei phu gu dat lana, Ravguangc khou rui na kahawmei tuang panty hei Ravguangc khou luailou dat ni de twmei hei aniu tuang decisions laa khou twmei hei sa kai sa kuna kumna luailou kan ni the. Chuloumei guayna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw di tho. Thuanc ku the. Thuanc ku e, aniu tuang gaychamv nim pou, aniu tuang GS, Kamei rui na mei mathiuna khang guangna bam gaymei kaguay khang katuang gaychamv tinchuina dinclouna bammei aniu tuang GS kata ni thuanc ku e. Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw diu. Heikumna aniu asei guangna bam gaymei chabuan nunc khatni mei mathiuna guangna bam gaymei kaguay aniu khang gaychamv dinclouna bammei aniu chuloumei khou rui nganvmei sw makna chulou lana nang ai aniu tuang panty khou amuh sui suina bammei khou tei rui na sei katuang lakang hei aniu tuang lungning chwn khou laalou lana taguang nimei tuang duan guay khou Bumaengh rui chwnmei, Ravguangc rui chwnmei tuang panty khou tei lungmei sw khou twmei tei kumna salou ni the. Gay the, kumna tau thu aniu mathangc khou ta gay ta kan sw di khou. Heikumna tau hei aniu committee biak thangc rui na kaganv khat kumna guang laalou nimei tei tau hei kumna guang silou tha. Program tuang lead khou tei committee ra kaganv lou puni twmei hilou mak khe, committee ki kage nai thei layna kumna thau ding pi tuang the. Kumna kaganv how e twna ninglou pariu, kumna reyna salou ni e. Gay the, kumna asei aniu tuang Youth Festival reyliangmei tuang tingmik khou masei gayna guanglouna bammei khang ta, guanglouna bammei youths guay akhatnina aram Chiuluan nam thumh khou bammei akhatnina babai khang ruina guanglouna kazauhlouna bammei guay ta committee biak khang ruina kumna reyna thuanc kumei hei kumna tiilou ni pi tuang the. Kumna tau tuang ganv hei aniu committee pa khang ruina kaipat katinna kha tiilou ni pi zaeng khou na mi tuang kaganv hei kumna lou pi tuang the. Ai ruina kau kalou pui tu thei kumna nzianlouna mi tuang stage khou hei kumna guanglou pi tu khang kumna tithaylou tuang the. Reyliangmei khou asei aniu tuang thow pou swloumei, aniu chakhwang swmei, aniu RBCC tuang President zanc sana sa pu ganv khou Reverend PR Damthanlung, kumna nzianlana nganglou pu o, kumna committee pa khang ruina kumna gift katinna hei kumna tiilou ni e. Kamei rui nganglou kan e tu thei aniu tuang General Secretary khatnina program tuang coordinator swna bammei Miss Gahiammei Panmei kakhou ruina kumna receive swlou tuang tho. Kumna kaneimei khou asei aniu tuang tingzin worship service khou speaker swloumei, aniu ruina chakhwang swmei RBCC tuang General Secretary, kazanc sa bi ganv khou Reverend Doctor Rathaipou Riamei, kamei rui nina asei theme bang khou lasuina kumna raclou the. Mpeyna khan tin bam khwan sinina heikummei tuang kaganv hei laalou ni the twna saloumei ganv khou neihla neihlana kamei rui nina mi tuang kadam hei laaloumei khang ta thuanc ku the twmei tuang kaipat hei kumna tiilou ni e. Kumna kathumhmei khou aniu khang guest choir swloumei United Baptist Church tuang choir ta nina kum invite swlou ni e, choir tuang leader akhatna kum guanglou pu o. Kumna tatna bammei ganv khou kaniw hei mpeyna kha tin hakmei tuang the sa duan hei. Nthuan kahak hei kaniw NBA tuang conference hei aram Thaluan khou tei takei khang naina bam e, kaniw preparations khang kaganv tinna bam sinina mi tuang ganv hei laalou ni he twmei ganv khou kumna hei lana guloumei ta thuanc ku the twmei petition khatnina. Khou kaphungc ta kan ta the. Kumna hei katinna kha citation na hei kumna tiilou ni e tw tuang the. Mpeyna kha kaganv tinmei ganv khou patlouna patmei sini mansei kaina patlou ding e, kumna thuanc ku chak the twmei tei aniu RBCC Tamenglong zone tuang youth zat thang ruina kumna salou pi tuang the. Sana bammei hei ruina biu mak khe, kumna khou sinina nangniw guay khou ni Ravguangc tuang suaihiam bum ta naimei sw diu twmei tei kumna salou ni the. Mathangna khou Zan hei kumna kau palou pui tu thei kabang hang ta rui na kumna tiilou khang pu tho kaganv hei. Mi guayna ta kau khang ta kani tu thei swma ni kum the. Asei service leaders loumei, Elia Panmei, President, Phaluang Baptist Church, kamei ni tingthalou bo, kabam kabam khou tei tingthalou e tu thei, festival tuang memento na hei kumna tiilou ni e. Phaluang Baptist Church tuang Youth President, sei leaders loumei, Elia Panmei. Kaneimei khou, aniu syan kha ravsuai, katgutloumei tuang ravsuai laaloumei, Joel Gangmei, Youth President, Town Baptist Church, kamei ni thau dinglou pu. Mathang da khou, scripture reading, Bible paloumei, Lungsum Paguanmei, Youth Secretary, Namkaulung Baptist Church, kamei ni dinglou pu. Kumna asei service hei luai kei pui tu thei, kalumlou nimei, aniu rui chakhwang swmei, Reverend Doctor Guangdai Pamei, Associate Pastor, Emmanuel Baptist Church, kakhou ta ni kumna dinglou pui tu thei, zem nunc guay ta na. Pastor ta hei za hei na na kham ho twna, hui hei arrangement hei kumna swlou bam the kumna, zialan hui na na kham pu o. Pastor Reverend Doctor Guangdai Pamei, Associate Pastor, Emmanuel Baptist Church. Hei tang da khou, aniu chakhwang swmei Pastor, Aram Thiuluan Baptist Church tuang Pastor, zan hei sapi ganv khou Lungthuiang Gangmei, kamei ni kabam khou kumna thau dinglou pui tu thei, ningtowna bam khang festival tuang memento na hei kumna tiilou ni pi tuang the. Kai the hei lang ta kumna layna tiilou ni the, kage nai tu thei kumna thau ding dana ni kaganv kaganv khou kumna ni the, guayna ta thu ku the. Gay the, kumna aniu tuang luai cham makmei khou ganv khou, azat thau rui ni information khatna tithaylou ni e. Mi kiu thu athu nungc aniu khang special presentation tuang khung ganv naina bammei khou tei aniu tuang program tei naina bam the. Mi khui tei mi khang tei rui twna, pung skiu makhai kaimei ganv khou aniu tuang reception counter khou aniu lottery hei khuay puni the twmei tei kumna saloumei tuang the. Mi bi tuang khung ganv khou tei mei, youth representative ganv khat rui na, pung skiu makhai kaimei ganv khou aniu tuang reception counter khou tei athu nungc ta kai nimei khang tei rui lottery tei khuaylou the twmei tei kumna saloumei tuang the. Gay the, kumna tau thu aniu tuang duan hei kumna luai kaimei swlou khou, aniu kalum makmei da khou kumna azat thau rui ni khat lakang khat kanei salou ni the mi kiu ho. Sei heikummei tuang khung ganv, heikummei tuang duan khou, ati hei ni heikummei tuang taanv khou zaylou khang ningtowlouna louna bammei, aniu tuang YCCM convener, khatni aniu tuang leaders na bam gaymei, program committee kaguay ta azat thangc rui ni kumna thuanc ku e twmei tei kumna salou nimei tuang the. Hei kumna aniu tuang kahawmei tuang khung ganv khou tei, kaganv tei kumna katina ri kaimei ganv khou tei mi khang, tang nuhmaimei tuang nai zaeng khou rui kumna, kang khat kanei thuanc kumei tuang lakang ni kumna sa towlou mak khe, kummei zaeng khou na taw e. Aniu committee nunc guay, aniu tuang conveners na bammei, Tamenglong Zone tuang YCCM tuang conveners na bammei khatni committee nunc guay ta azat thangc rui ni thuanc ku e twmei tei kumna salou datmei tuang the. Hei kumna takei kanmei lungc khou, aniu tuang duan hei katummei na takei khang sw khou rui na sa guang tang makmei ni nai bam kan the, khatni sa tualoumei azuh ni nai bam kan the, mei kaguay tei, mei kaguayna rui ni koulou pu tho twmei tei azat thangc rui na kumna zaengmei datmei tuang the. Gay the, kumna tau thu aniu tuang duan hei luai kaimei sw di khou, hei kumna luai kaimei ganv khou aniu kalum cham khou, mi kiu thu reyliangmei khou, aniu thuanc ku chamlou khou, mi kiu thu asei hei, aniu heikummei tuang khung ganv gayna meic kathuicna laatowna bammei hei, aniu ta dammeipu Ravguangc tuang zauzian paan khou rui e. Aniu rui na karang azuh rangclou bam sini kamei rui na chulou mak ge thei, aniu heikummei tuang khung ganv ni laatow ngam mak ge, kummei ni maansei hei zumei guang laatowna bammei hei, aniu Ravguangc tuang zauzian paan khou rui e. Mi khang ta aniu thuanc kumei ravsuai kumna laalou khou, kaneimei khou rui na thuan kadaw aniu tuang program hei mathang mathang swna takeina bam ni the. Mi bi tuang duan khou gayna swna takei ngam khang, Ravguangc tuang Bumaengh rui na meic kathuicna ta lam gaylou khang kumna thuan takei nimei tuang program duan khang kalum khou, kumlana kathukmei khou rui na, Aniu thu asei hei kummei tuang gaymei tuang dam, meic kaguayna guang la towna bammei kummei tiki aniu Rubian nunc, aniu rinzianmei chabuan nunc azu laatow ni bam sini, kazauh ni bam sini katuang taanv rui ram mak ge thei, kakhou swmei nuhmei nai bi zaeng rui na thow kummei guanglou ni sini guang tow lou ngam makna bammei chabuan azu naina bammei tuang the. Heikummei nunc guay khang ni asei aniu gayna kadam laatowna bammei tuang suaihiam hei kaniw khang ni kadam chapna tiilou khang, heikummei nunc tuang duan guay khang ni kalumlou khou twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna ai rui sa pat tam bammei gay nimei kage naimei azu nai bam kan e. Hei guay tei meic guayna rui kalum kei khou kalum cham kei e tu thei, aniu tuang Associate Pastor EBC kamei rui na mi tuang khou ganv khou bam khou amen kumna guang laaloumei sw di meic guayna kalum khou. Ringhmei Ravguangc, nang hym gayna sw diu. Nang rui na aniu tuang panty damclou e. Nzianna Nac Mpouh Jisu Khrista tiilou the. Thow puni lwmmei Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei guayna khang ringcsuangmei tuang panty hei tiilou the. Nang rui na kakum kaganv hei ni tiilou e. Asei Youth Festival kaganv gaymei tiilou the. Chabuan ganv gaymei tiilou e, mi khang ta daina thuanc ku bi tuang the. Mi tuang kaganv tiilou bammei hei nang rui sinna bam e. Aniu nang ningmei tuang panty khou tei lung khang nang rui kahawmei e. Chabuan swna bammei tuang ganv khou ringhpouc ta ningtow o twmei hei nang tuang lat re. Ravchaptatna, nang ningmei ta phu lana, nang ningmei tana, nang hym tidaina, mi tuang panty hei kabah nai kanmei, karit nai kanmei kumhmei panty swna, meic nunc khang suaihiammei panty swna lungcliu khang ta sei, chabuan nunc kaguay ni tuang panty nang khou kaluaina tiikalou e. Aniu tuang panty nang khou kakalou e. Nang hym khang kaluai tiilou o. Sa swlou kanmei, talou kanmei kaguayna khang ta daina thuanc ku the. Nang hym dai kaluaina sw diu. Kummei Nazaretmeipu Jisu Khrista zanc khou nei e. Amen. Hello. Aniu tuang formal session khatni welcome tuang service tei kaimei luailou the. Kumna aniu tuang talent display hei ni asat mak khou tat kaina bam puni e. Nchunrimei nai tuang khwan simei guayna khang chamlou kho twna tithay pare. Kumna asei lwmloumei chabuan nunc kaguay khatni mi pu tuang bam khou guanglouna bam gaymei kaguayna ruina lungning daina tiipatlouna asei tuang offering hei 26,909 hei guang tangclouna bam e. 26,990 kumna asei tuang offering hei guang tangclouna bam e. Kumna information khat rui, Aram tei Zizang, Kahulong, Sangrungpang, Simpang khatni TCC. Tei Zizang, Kahulong, Sangrungpang, Simpang khatni TCC. Mipu tuang youth representative nunc ruina suai makna katumei lungc khou registration counter ram gay thei aniu tuang program coordinator Miss Nancy ta kapang khou tei patna suai makna katumei lungc khou ariulou pu o twna information hei tipat tuang e. Miss Nancy ta suai makna ariulou padiu khang meic guayna khou tithay patmei tuang e. Thuanc ku the. Hello, check. Hello. Hello, check. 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 Hello, check. Check. Hello, check. Swmei zingbangc e, zay hakmei zingbangc sw bam di e. Aniu talent show khou tha makmei hu khou, arrangement guay ta kaina bammei kaganv khou, ni tuang program printed time ta kai makmei hu khou, lu khat kanei hei neihlouna swan chamlou da khou. Hello. Tingsikmei zingbangc hei tina lungc thaulou da khou. Ravguangc ta thuanc ku cham khou. Hello, hello, check. Hello. Hello. Hello, hello, check, check. Hello, check. Hello, check. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello. Check, check. Hello, check. Check. Hello. Hello, hello. Aniu meic guayna Ravguangc ta thuanc kuna swan cham khou hymdaih lu khang si. Hei thumna chakiu, Love Lifted Me. swan da khou hymdaih. Kan sing khou thai, thai ni nge. Ila, ila, na swan khou. Ravguangc hymdaihmei sw diu o. Meic guayna ta gaymei ningting. Nchu bu. Chumei khang hei ni. Tiki ta ho aniu ta tilumclou dat nimei kaganv hei guang kalum the. Kumna ai ravchapguang swmei, atuang leaders nunc, khatni ravpui ravpu swmei nunc, khatni ruprian swmei nunc, mi tuang kaganv laalou dat khang guanglou ta bammei kaguayna ta thuanc riulou pi tuang e. Kumna Ravguangc ruina aniu khang kaipat gaymei azuh hei tiilou e. Katuang baansiam gaymei azuh hei tiilou e. Mi lung khou hei aniu khang challenge twmei hei ni Ravguangc ruina thuktiangmei kaipat akhat swna aniu kaguay khang tiilou pi tuang e. Mi lung khou kaniw khang tiilouna bammei tuang challenge hei sinswlouna Ravguangc hym khang lialou ni the twna asei hei aniu rav khou aniu tuang participants azuh hei guanglouna bam e. Kaniw kaguayna ta ni azai han ruina riulou pi tuang e. Kumna mi tuang mung khou hei zaylouna bam nimei, ai, Huaygangpou Gangmei khatni co-host swna azanc rui Guikhanliu Malingmei, kumna anei ruina mi tuang duan hei zaylou ni the. Kumna Bible khou hyloumei tei meic guay ta remind swlou datmei swna, Gaymei khatni nthuihmei kaipat guay hei tingkauh khou rui e. The Bible reminds us that every good and perfect gift comes from above. Kumna aniu tuang speaker rui aniu khou remind swloumei kum Tamenglong zone khou 5338 youth hei naina bam e twna kumna sa e. Kumna aniu mansei kathuicna khang katuang katuang talents khatni gifts hei tiilou ngam e twna Bible rui ni kumna salouna bam e. Mi rav khou tei asei hei gaanv chanei aniu kaguayna ching pungu rav khou gaanv chanei tuang talents hei aniu asei hei celebrate sw cham khang mi tuang khang ganv hei aniu kaguayna kariuna bam tuang e twna kumna remind swlou nimei tuang e. Kumna mi pu tuang gaanv chanei ru khou rui thow kummei chamdanvna guang rap kei ta thei katuang talents lelou nina tiki kazanc ti guang taklou makmei nai khwan ni ta thei extra ganv nei tuang first come first serve basis khou slot hei kumna kaganv tiilou nuh e twmei ta ni kumna information swna tiipatloumei tuang the. Kumna asei talent display swlou nimei gaanv chanei zat tei meic guayna khang kumna meic guayna khou reyna introduce swloumei tuang the. Reymei khou Tichuiliu Panmei, Chaengdai Baptist Church khou rui lu gaymei aniu king nsam puni. Kaneimei khou Namguangliu Phaomei, Bethel Baptist Church khou rui lu gaymei king nsam puni. Kathumhmei khou Cornelius Phaomei, Guangram Baptist Church khou rui handicraft display swlou puni. Padeihmei khou Ringnailung Phaomei, Bamgayzaeng Baptist Church khou rui aniu lu gaymei king nsam puni. Panguhmei khou Reuben Malangmei, Suanram Baptist Church Upper khou rui lu gaymei king nsam puni. Gaylun Guang Panmei, Tamenglong Baptist Church Council khou rui musical piece aniu king nsamlou puni. Kumna chaneimei swna Khiupuiliu Panmei, Tamenglong Baptist Church khou rui aniu lu gaymei king nsamlou puni the twna meic guayna khou reyna inform swloumei tuang e. Kumna aniu tuang talents ti hei aniu ni mi pu tuang duan takaimei khou kaniw ta ni encourage chuina swlou khou, aniu tuang participants nunc kaguayna ta ni meic kaguayna cheer sw chuina ni swlou khou khatni kaniw ta aniu witness swna bammei kum aniu tuang panty khou aniu tuang talents khang tiilouna bammei ta aniu ni makum samlouna mi tuang khang ganv hei nthukmei khatni Ravguangc ta thuanc kumei tuang khang ganv sw kho twna meic guayna khou kariatlou nimei tuang e. Talent displays lou nimei nunc kaguay tw rui na ni, mi tuang side khou hei guangna katuang kaniw kaniw tuang bam tei guang laalou khang request sw pi tuang e. Kumna kaniw guay tei riuloumei swna aniu meic guayna ban daina hiulou khou. Kumna tau thu aniu tuang kaganv sw iman manga sei talent display khou rey liangmei swna kaganv laalou khang Miss Tichuiliu Panmei, Chaengdai Baptist Church khang kaganv tiilou the, thuanc ku the. Hello, hello, hello. Atuang lu zanc rui na thuanc ku o, meic guayna Ravguangc ta thuanc ku cham khou. Hello, hello. Calvary ta ai kakhan e, thay kapan, kaipouc siamloumei cross khou tei. Pum baklou, miktui luanna, kat kazilou, Joseph rou khou, rou khang lou rui, khang thinglou the, Messiah rui, rui karana. O thuanc ku o, Poubauhmei zanc ta, kazanc ta tingsaengzaeng thuanlo, kanganvmei nangniw swan ni thuan ni, he Poubauhmei Ravguangc. Zaengthumhpui nai tingganv pat khou, tingkauh guangna ringcthauna the. He theimei le, nang khei kiu bui ta hei chu, lasra guay khwan rana swan e. O thuanc ku o, Poubauhmei zanc ta, kazanc ta tingsaengzaeng thuanlo, kanganvmei nangniw swan ni thuan ni, he Poubauhmei Ravguangc. Tat ni phuanmei piuna, zingmei ta kanmei rui kani, thanmei nunc le, ai sam ku ni, Jisu zauc pan tana zauc pan. O thuanc ku o, Poubauhmei zanc ta, kazanc ta tingsaengzaeng thuanlo, kanganvmei nangniw swan ni thuan ni, he Poubauhmei Ravguangc. He Poubauhmei Ravguangc. Meic guayna ta chum khou the. Swalou kanmei lu Tichuiliu Panmei, Chaengdai Baptist Church, kata ni mpeyna thuanc ku the. Kumna mathangc khou guang kaganv laalou dat khang Miss Namguangliu Phaumei, Bethel Baptist Church, kamei rui na kaganv guang laalou dat pu o. Kamei rui na katuang kaganv tei luai kan e ta thei chamdalouna bam khang mathangc khou Cornelius Phaumei, Aramguangram Baptist Church, kamei rui na ni chamdalou padiu khang kakhou kuna tithaylou dat pi tuang the. Miss Namguangliu Phaumei, Bethel Baptist Church, kamei rui na kaganv guang laalou pu tho. Ma information khatna tithaylou ni e, vehicle camper MN 01 L 4830 khatni Alto car UAMO BL 6559 mi kanei hei thaklouna bammei bam khou gaymei sw diu. Mpeyna thuanc ku the, lu Namguangliu Phaomei, Bethel Baptist Church, kamei rui na lu gaymei swnchuina swloumei khang ta, kumna mathangc khou ta kai dat khang, Cornelius Phaomei, Guangram Baptist Church, kamei rui na katuang banthai lianmei kaganv tei guangloulou khang tithaylou dat pi tuang the. Kumna katang khou guanglou chamdalou dat khang Ringnailungc Phaomei, Bamgaychang Baptist Church, kamei rui ni chamdalou padiu khang tithay hulou dat pi tuang the. Kumna information kaluaina tithaylou de re. Bolero camper MZ01L 4830, MZ01L 4830, khatni Alto car AS01 BL 6559, AS01 BL 6559, mi tuang gari kanei hei, zaihmei lungc khou sai swlou khang tithaylou dat pi tuang the. Aniu tuang guest choir, UBC tuang gari tei, mi tuang gari kanei rui na thingna bam dina kaniw tat pat nuh mak nga emergency swna sa guang bam e. Kummei zaeng khou rui na mi tuang gari kaipouc nei tw rui na mi tuang khwan hei chulou e ta thei, zaihmei lungc khou sai swlou diu khang kaluaina zaeng huay pi tuang the. Ntau kaganv laalou bammei hei aram Guangram Baptist Church khou rui e, kaganv rui na Cornelius Phaomei. Talent display khou hei minute 5 kumna participants khat khang allot swlou tuang e, kummei tiki handicraft kumna taw hei, tabui kasiamh bam ni cho twmei tu thay mak khe, kummei tiki, ram khat thu kasiamh bam nimei zaeng rui na kaganv hei ni kasa kumna laa bumei na ni bam ni the twna kumna audience kaguayna khou ni inform swlou tuang e, meic guayna khang chamlouna, how than makmei bam khwan sini aniu tuang mik ta zoom swchuimei lana chabuan rana dina how than tuang e, kumna meic guayna ni zauc chuina mi pu tuang talent si hei ni celebrate swlou cham kho twna kumna salou ni e. Kumna tat kaina bam khou information tiilou nimei, meic kaguayna aniu tuang programs hei hard copy khou phang makmei azuh ni naina bam nu the. Kummei zaeng rui na aniu tuang programs detail tei aniu tuang entrance khou naina bam kaimei khou tei scan sw khwan e thei aniu tuang programs detail tei laatow puni twna kumna salou ni e. Kumna aniu entrance khou ta mei the, health care twna louna bammei khou tei aniu tuang host church Aram Chiuluan Baptist Church rui na aniu khang chamdalouna bam e. Aniu khou, aniu pumc khou, ryanramei, ramh thei guang tang lammei nai khwan e tu thei aniu khang doctor kanei specialist hei kumna available sw tan tanna bam e. Hei ta ru khou aniu khang kage naimei pu ga ni mi khou tei naina bam e twmei tei meic guayna mi pu tuang mung hei, neihla nsamna pumc gayna bam kho twna mi pu tuang health care bang ta ni visit swlou e twna meic guayna khou remind swlou tuang e, thuanc ku the. Cornelius Phaumei khatni kata assist swlouna bammei Gaisin Rai Kamei, Guangram Baptist Church khou rui e. Kanei ruina kasiamhna bammei hei, zauclouna bammei guay ruina ni thay nina bam kan e. Kanei ruina kasiamhna bammei puat hei, ntumei ruina kakhang bai tat pi ganv khou aniu tuang tradition swna kaniw khang tii sinlouna bammei tuang basket rui kasiamhna bammei hei, kakai kakhunmei ruina katuang kham kai ku nimei khang puat kai kai gaymei tiiloumei tei, rilouna sin tat nimei tuang basket khang twna tiilouna bammei tuang tradition tei kamei ruina aniu hu khou display swna bammei tuang e. Aniu tuang media nunc khou request khat na salou ni, tum thu aniu tuang online viewers pang tuang request layna, katina kahaw than mak mazang rui focus swna namei na namlou pu o twna kumna request saloumei tuang e, thuanc ku the. Drone ta kung the. Tui drone. Bang nei the, bang nei the, bang nei. Aniu tuang sound si na bam gaymei guay ni ryanramei sini track tei continue salou da kham pu o. Kingmei khatni tatmei ni katina kha tan gay ran, king, zauc gay ran twna bam khang track tei continue salou da pu khang request sw e. Setting sw me. Mpeyna gay hak e, kadat datmei aniu khou talent display khou aniu ruina expect sw bammei gay hakmei tuang thiak khou lialou the. Kumna kakaipouc Sadi Lang khou ruina kalun tei lialou nuh bi za the. Nuh e na tei tu camera ni focus lou na nuh pung e twna ning e. Kalun zauc ni bam e pung e twna ning e. Aniu ruina guang a bammei, zaucna bammei kaguay ruina phian khang e ta thei tingmik akhat lou sini aniu thu phian pat thay pla ge twna ning e. Tiki kaganv duimei kaganv khou kamei ruina lian chuyna lialou e, tan chuyna talou e, kaban diauna lialou e. Hello. My name is Cornelius Pamai, and this one is weeding basket. Weeding kan bam ni flower louna sinmei tuang. Yeah. Thank you. Mpeyna thuanc ku e, kakaipouc rui ni kalam tei nthukna salou dat kan e. Kumna mathang khou taguanglou dat khang Ringnailung Phoumei, Bamgay Cham Baptist Church, kamei ruina katuang kaganv guanglou dat pua. Kumna mathang khou samdalou dat khang Reuben Malakmei, Sonram Baptist Church Upper, kamei ruina ni samdalou padiu khang huna tithay kasalou dat pi tuang the, thuanc ku the. Muay ni ta gaymei lou tuang. Gaymei zingbangc la de. Sumei lana nervous tang the. Ai salou nim luna Glorious Day. One day when heaven was filled with His praises, one day when sin was as dark as could be, Jesus came through to provide our purpose. glorious day. Ngu the. Wow, wow, wow. Ringgaylung Phaomei, casting crown from Zaiguang Beach. Meic guayna baan daina kaluaina hilou da kho, suan kei kanmei khatni suanlou kanmei participants kaguayna khang ta. Kumna mathangc khou ta guanglou dat khang Reuben Malangmei, Suanram Baptist Church Upper kamei rui ni katuang kaganv guanglou dat pu tho. Kumna kamei rui na luailou kanei tu thei, chamdatlouna bam khang Gayluanguang Panmei, Tamenglong Baptist Church Council. Kamei rui ni katuang kaganv tei laalou dat khang, chamdatlou dat khang huna tithaylou dat pi tuang the. Hello, check. Asei nchuri kanmei bang khou, ai rui na, lu swlou nimei zanc rui na, Lunglai khang ganv ri lam e, brother Huayney Panmei tuang lu e, nguayna kingchamlou ho, track please. Lunglai khang kaganv ri lam e, kandih hei kabuan gay guang the. Simei lungning guay than pat tho, paan ta zian bam da ri tho. Lunglai khang nchuan khang daklou riu, chuan panty ta aniu thay mak ge. Ntau hei kaganv di the, Ravguangc khou nang tiilou tho. Lunglai khang kaganv ri lam point hymnai pi sini. Mpeyna khat thuanc ku e, mi tei Pou Reuben Malangmei, Suanram Baptist Church Upper. Guang nimei ganv khou ni Ravguangc hymdaihna, Ravguangc tuang gaymei latkang, lukang mbuna suan bammei sw kan diu. Mathangmei swna Kailun Guang Panmei, Tamenglong Baptist Church Council ruina, khou ruina musical piece aniu king nsam puni. Nkha kumna asei talent display tuang nkham liangmei swna chamdalouna bam khang, Khiupuiliu Panmei, Tamenglong Baptist Church khou ruina ni nkhamhmei swna lu gaymei aniu king nsamlou puni. Meic guayna, Pou Kailun Guang Panmei, Tamenglong Baptist Church Council ta riuloumei swna ban kaphilou nsam khou. Guay ta guaymei zingbangc. Atuang musical piece zanc rui na Maybe tw e, Yurama rui phuloumei. Mpeyna kha thuanc ku the, aniu khang gay kanmei tuang khwan gaymei khou rui meic kaguayna ta tikim rim rimlou the. Kumna kawlou khou tei thu gaylun guang ta kawlou kan tuang hei ki musical piece khou gaylun guang the twna kumna sa e. Kumna aniu tuang duan chang ni khat ni nai ta kaimei hei, zanc kawmei khou guang tang makmei ramhmei thei karamh karamhmei tuang accent ta ni kumna baihmei ni bam ni the, meic guayna bear swlou khou tho twna taw khang ni khatni guang nimei khang ni twna kumna meic guayna khou ni reyna kumna zaeng guayloumei tuang e. Kumna asei talent display tuang khamhmei swna Miss Khiupuiliu Panmei, Tamenglong Baptist Church rui aniu lu gaymei king nchamlou da khou Miss Khiupuiliu Panmei kaganv laalou na the. Check, check. Azanc ruina Khiupuiliu Panmei, Tamenglong Baptist Church Council khou rui. Swlou nimei lu zanc ruina Apanty Chaengluan. Ma'am Azin ruina swloumei lu ta swlou the. Apanty Chaengluan hei, ai makum puki, arana ai tat sa ke.